Bravo! Dame i gospodo, gosti i prijatelji, ljudi Solarije, okupili smo se danas kako bismo proslavili zajednicu njegovog veličanstva, kralja Radiusa i grofice Kasandre. Cure, jako mi je žao, ali ne mogu samo stajati i gledati ovo. Hej, kamo si ti krenula? Naše veliko i voljeno kraljevstvo će dobiti novu kraljicu. Niti za milion godina, Kasandra. Sve dok sam ja živa, ti nećeš postati kraljica Solarije. Je li ti jasno? Winx. Imala si pravo, Lejla. Otac je pod utjecajem Valtorove čarolije. Na vratu ima njegov znak. Ne brini, tata, spasit ću te. Ljudi Solarije, ova žena je začarala mog oca, vašeg kralja. To nije istina, ona laže. A kao dokaz, oprosti, tata. Vidite, to je Valterov znak. On je zao čarobnjak koji želi zauzeti čitav čarobni svemir. Grofica Kasandra je njegov suradnik. Zar je to istina? Stella je naša princeza, zašto bi nam lagala? Zato jer je razmaženo derište, eto zašto. Vidim da si već zauzela moje mjesto, Čimera, ali bojim se da ti i tvoje žezlo nikada nećete postići cilj. Straža, uhvatite je! Hajde, preoblikujmo se! Enchantix! Čimera, ti zaustavi, a ja ću ceremoniju privesti kraju. Jenđenac, odmah! Vaše veličanstvo, jeste li sigurni da to želite? Ja ne znam. Stella je u pravu. Kralj Radius je pod utjecajem čarolije. Zaustavimo Kasandru. Prekasno, društvo! Stella, tvoj otac! Ali što je sa stražom? Idi, mi ćemo ovo srediti. Mene nećeš proći. Moš mislit! To je bilo prelako. Kamo me vodite? Postavite me na miru! Tata! Žao mi je, ali tatica te ne čuje. Dobro, sad je dosta! Sunčana kugla! Za tvoju informaciju, žezlo nije ono što te čini princezom. O ne! Tata! Gotovo je, Kasandra! Izgubila si! Ha! Tata, ne boj se, to sam ja, Stella! Stella? Ja sam tvoja kći, zar me se ne sjećaš? Kad sam bila mala, često smo šetali i držali se za ruke, baš kao sada. Ja ne sjećam se. Ta glupa čarolija! Neću dopustiti da nam ukrade uspomene! Vilinski prah! Stella! Zlato! Oprosti mi, molim te. Znao sam cijelo vrijeme da si ti, ali sam zaglavio u toj noćnoj mori. Htio sam se probuditi, ali nisam mogao. A onda je bila Kasandra i to vjenčanje i... U redu je, tata. Sad je samo važno da smo tu. Ti i ja. Uspjela si, Stella. Uspjeli smo, cure. Oslobodili smo mog od Valtorove čarolije. Stella mi je sve rekla što ste učinile za mene i kraljevstvo. Ne mogu opisati koliko sam vam zahvalan. Sve bi učinile za Stellu. Mi još nismo završile, Vilo. Oslobodi me ako se usuđuješ, pa ćemo se ti i ja boriti. Čimera, daj jednom u životu zašuti. Straža, odvedite ove dvije izdajice i predajte ih sudu.
Hurra za kralja Radiusa! Hurra za kralja! Živio naš kralj! Živjela princeza Stella! Hvala vam svima, jako ste ljubazni. Sad je opet ona stara Stella. Tata, što radiš sam tu gore? Grlicama Solarije sam ponovo dao slobodu. Prekrasno. Gledaj kako lete u visinu, tako su sretne. Bloom, slušaj, jednog dana ćeš pronaći roditelje, znam to. Ovo danas je samo dokaz da možemo nadvladati Valtorovu čaroliju. Iskreno se nadam. Moja holografska mapa je otkrila neko kretanje. To su grlice. Pogledaj kako lete, Tehna. Ne, nisu grlice, nego oni dečki dolje. Znate što? Bolje da krenemo. Slijedite grlice, one će biti sretne